Partes externas del cuerpo humano. Pata janchin sutinakapa. En la cabeza tenemos P'iqinx akïrinakaw utji. el pelo, Ñik'uta, las orejas, jinchunaka, el cuello, kunka, la garganta mallq'a, ukhamarak y la cara. Ajanu. Y en la cara están Ajanunx akïrinakarakiw utjaraki. la frente, Para. los ojos, Nayranaka. la nariz Nasa. y la boca. Ukat laka. La boca está formada por Lakanx akïrinakarakiw utjaraki. los labios, Laka ispillunaka. los dientes Laka ch'akhanaka. y la lengua. Ukat laxra.